Għal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar waslu Malta Tribute Band ta' Duran Duran, band li l-lejla se tkun toffri spettaklu ta' madwar 20 kanzunetta mis-snin 80 u 90 quddiem id-dar ċentrali f'Talpjeta. Net News iltaqa' mal-band mal-wasla tagħhom f'Malta u ħadna l-kummenti ta' Pete Wood. Well, we're really looking forward to tonight's show, joining in with the celebrations, the 55th anniversary of Independence Day. Yeah, we're going to be doing a classic set of Duran Duran's 80s, 90s songs. So yeah, expect to have a 20-song set list with some real classics in there. Huma se jkunu qed joffru spettaklu quddiem id-dar ċentrali bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-55 sena mill-indipendenza fejn matul il-ġurnata lestew il-preparamenti tagħhom fuq il-palk prinċipali. L-ispettaklu jibda wara l-mass meeting li se jkun indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.